Lero ndabwera ndi uthenga ofunika kwambiri. Nditaonera video ya mtsikana uyu, ndaganiza kuti nanenso ndipange video yokhuzana ndi nkhani ya mtsikana ameneyu. I woke up this morning craving for just one thing. I wish I can be AS for an hour. Just 1 hour. I want to see how it feels like to be AS for 1 hour. I'm not even asking for too much. AA, right? AS. Sickle cell feels like they are ramming nails all over your body with a sledgehammer. This is painful. Mtsikana ameneyu akulira. Moyo wake omwe ukumupasa chipinjo. Akuvutika ndi moyo wake omwe. Mtsikana ameneyu akudandaula. Akuti akudwala. Matenda ake ndi a sickle cell. Matenda amene ndi opsa kwambiri kuposa enzi. Chifukwa chakuti umadziwa kuti sinkwakuti sindingafike. Zakhala ntamwalira. Komanso kuyambira tsiku lobadwa umakhala kuvutika mpaka nakukula, mpaka na tsiku limene uzafe. Ndi matenda opsa kwambiri. Matenda amenewa amadza chifukwa cha makolo. Ndipo anawa amachita kubadwa nawo chifukwa cha makolo. Ndi bwino musanambopangana kumapita ku chipatala kumakayezesa genotype yanu. Mukakhala zoti simukugwirizana, ndi bwino chibwenzi chija chithe. Perekani nsembe chikondi chanu pofuna ana anu adzakhale ndi tsogolo lowala. Si bwino kubereka mwana ndi cholinga choti azizavutika, azizalira mmene akulirira mkazi. Ana ambiri akuvutika. Moyo wawo omwe umasanduka chipinjo kwa iwo chifukwa cha mamistake amene anapanga makolo. Si bwino kumapereka nsembe ana anu chifukwa choti mwakondana. Ndi bwino kupereka nsembe chikondi pofuna kupulumutsa ana anu, pofuna kupulumutsa mzimu osalakwa. Lekani zimene zakuluakulu zomangotengana ndomapanga banja. Kazipitani muzikayezesa musanambopangana edzi komanso genotype.